Lalim nga lang. May ilaw. Test. Malalim. Hindi, di tinamaan. Mababaw. Oh, kulak sa ano? Kulak sa lalim. Excite ako eh. Laki. Ayun, tinamaan. Hinila na. Hindi ka lang kung isda eh. Padilib eh. Yung sabol natin guys, tinamaan. Ayun. Gumagapang. Ayun. Malaki. Malaki pala. Okay, iktasin mo yan. Okay, kaya mo yan. Eh, kasama pa damo. Gumagapang sila eh, malaki. Malaki pala oh. Guys, laki oh. Laplan na to. Gumagapang. Yeah. Nasabit eh. Ayan. Guys oh. Guys oh, bayan naman oh, plapla. Yung isa nakawala. Na hindi natin natamaan. Medyo nanibago tayo sa pwesto nila. Okay, so plapla, bayan naman oh. Gumagapang lang sila. Dito lang tayo sa mababaw. Buti inabot oh. Ayan guys oh, laki. Ayan, bayan naman natin oh. Plapla. Buenas ata ako ngayon, ere, plapla uli oh. Ayun, sapul. Hinila na. Ayun. Malaki to. Plapla to. Laki. Ayun. Sana maganda tama. Ayun. Ayun, laki. Laki guys. Maganda tama. Yun. Tatapat ako Edward. Salamat po. Oh, laki. Oh, laki. Nakita ko nabubuti eh. Sinigurado ko na. Oh guys. Oh, laki. Super mamaw. Oh guys, tatapatan ko. Laki. Oh. Grabe oh. Super jumbo. Salamat po. Oh, laki. Salamat sa ispat Edward oh. Oh guys, oh, laki. Oh, mamo talaga oh. Eh, grabe oh. Oh. Isang hollow block na tumay ito. Oh, laki. Salamat po. Sinigurado ko na. Malalim. Gapang na gapang sa baba. Naka-steady siya, nakaharap uli. Ay, magkadikit lang pala. Ay, hindi. Nakaharap na naman, oh. Pahabol. Pahabol. Inabot. Layo, oh. Ayun, lakas, oh.
Laki na naman nere. Dalawa ata. Lakas guys oh. Laki na naman nere guys. Lapla na naman. Buenas talaga tayo ngayon. Naku, nasabit. Ganda ng tama. Sigurado na. Pahabol na naman. Ito pahabol. Salamat po. Inuulan tayo na swerte ngayon. Guys oh. Halimaw na naman. Mas mabit. Oh guys oh. 2 kilo to. 2 kilo mahigit to. Guys oh. Uy. Teka, pakisama ka. Ay. Mahirap. Hirap guys kunin. Oh guys oh. Laki dere. Oh guys oh, tig-sider ko. Oh. 5 inches lang. Laki. Nakita ko bumabakat yung batok, nakasalubong sa akin. Tapos bumiling siya. Pagbiling niya, sabay talikod. Ayun. Ayun oh, pahabol oh. Sa likod ng tama. Ayun guys, oh, pahabol oh. Patakas na siya. Ay, salamat po. Napakalaki na naman guys oh. Mama oh. Eh grabe. Oh. Oh, tingnan mo. Ay. Ningal ako ah. Puro pahabol lang to eh. Ere patalikod din, nakatalikod na siya eh. Lakas na hila no. Nilipad yung tali ko eh. Bago kasi uniforme ko. Basal.